Ouais. I se fandanga. Ah oui. Ouais, salam. Zé Camara. Oui, ça va. Ouais. Kada ku toxo ŋa na ga situ ndaga na micro nun kutu. En attendant, on va donner la parole après, mais en attendant, donc, o journaliste ŋa do, mais elle va continuer avec les questions. Ouais, nke ɲa mu dana ti victime ni ku, xisa ni ku, sakani ko, xisa ni ku, serge be u fo kono, xisa ni ku, o mi famu siri. Xisa ni ku, ni to ngondia. Wat la andu fo gebe begay. Machallah. Ouais, merci. Sal, il faut que tu te mutes, Sal. Ah oui, exact. Ouais. Voilà. Par exemple, on va parler des femmes de l'ANI. Par exemple, an ga na photo ke kamma hay victime, yaxare ke be hay a côté ŋa. Voilà. Ado an ga na wurera hay yaxare go hay wurera ke kondu la t-shirt dumbi mampa rayé rouge, bleu, rouge blanc. Kuncu, c'était le 5 et 7 avril. 5, 7 avril 2020. An pa kre ŋa ni yaxare go a ga tiyara ga na jingutu hanŋe ŋa. I hagara xena i na katu na xiri gumanu, i do gumanu ga da batte ŋa. Wallahi, o do wori vidéo ke. Voilà, ken yaxare hay wurera, t-shirt rouge, a rayure mpa ya t-shirt ŋa ho xullen do ho dumme. Manga. Donc, ke yaxare, ado kebe ay kamu, c'est le même jour, 5, 7 avril 2020. Donc, eux, par exemple, leur histoire, c'était quoi? Et l'ANI ko ŋa i ga ti nta ko maxondi. Mohamed Ali Bathily, l'ancien ministre de la Justice, garde des Sceaux, qui est d'origine Gajaga, hein? I ku ŋa na Soninkara, i ga tini Gajaga muɲen ni ku ŋa hoyi. Imaginez un ministre, un ancien ministre de la Justice qui est mouillé dans cette histoire-là. I da réunion ŋa, i da réunion ŋa, c'était fin février, nan daga wara début mars 2020. I ga réunion ŋa na, Mohamed Ali Bathily da mani ko, a ti, o ga réunion paso be lenki Alla ma a ga enregistrement debarni. Donc, i go xoran gajanŋe ŋa ni, donc, o na i go xoran kono a sere maxa hoko. Sere maxa enregistrement dabari. Bon, pour lui, il y a pas d'enregistrement. I ga ra ko kunu tanna su da enregistrement cigindi quoi. Mais malgré tout ça, soron kite na enregistré na message nuku wara wara, mais na moko menu ga ri ni na message nuku kita. Machallah. Et dans son message, a ti mani? A ti, an ga na ɲi, an do sere ga na ɲi me quoi. Pour que a kama nan cobentu, maxa tonŋu mundu quoi. An na kata de façon à ce que xumbane an toxo ga na koni noxo be a ga sarlene quoi. Donc, c'est-à-dire, c'est une façon de dire, an na terroriser ne ya. An ga na terroriser, donc, xumbane, i ga na ɲa digamen kono, a ti na, he, sere ke, xa daga moxon tu ke sere de. Badanya, à l'époque, Gajaganko ŋa kondu, Gajaganko ani ya, lani bane ti ke ŋa, Gajaga su kawmante, i ɲi ga ra 38 000 euros kawma me, nanti, i wa daga na gamba na hankani dabari no ŋa ni. Mangare. Mais financement ke giri français ya. I do xarsi ke giri français. I da xarsi ke kawma me haranciya na kutu Gajaga debu ku 40 do debu 4. Je crois que debu sikki bane ku ŋa ma dunŋe participer ne golle ke. Sinon, debe ke kute, 40 ke do debi bane a su participer financement ŋa. Ils ont pu collecter, i 40 ke do debi bane, ils ont pu collecter 38 000 euros. I dagante, i daga bugu ti ministre de la Justice ŋa. I ga daga bugu ti ministre de la Justice ŋa, i da vidéo nu dabari, vidéo nu hilli, hari i maxa yere sasa. I ga da vidéo nu dabari kundu, i illa gari na kun xa balancer katto. C'est une façon de nous dire, merci beaucoup mon frère Gangara. Ɲa ga nta invitation ŋa de. Après ŋa mutula. C'est une façon de nous dire, écoutez, nous, on a le ministère dans notre poche. Amanga. Bo gara ngari o ti ke, c'est pas avec cette vidéo que vous allez pouvoir nous intimider. Hein? Donc, a da ni o ku, on avait échangé, avant ça, on avait échangé avec le ministre à l'époque, Maliki Koulibaly. On avait échangé avec lui. Amangari. On lui a expliqué le problème. On a profité du coup pour saluer le député, l'honorable Omar Mariko. Ando dema pour que odo ministre laga ina mengari à l'époque. Amangari. Donc, kencu ɲaŋi na nduguta. Kencu ga ɲaŋi na nduguta. Donc, avril 2020, lani nuku sikiti sasa kundu iti bo, lani ngonti gambana soronti kumpen intaga ɲimini deb gumeyi, intaga cotisation tugana, intaga hondi, inta ke, inta kedi. Maintenant, hari ga balo be kata, tere be, donc, on a tere ke kutiya. Bon, i gara digamen ko kundu, lenke mene, gambana soronti bon. A ga ntaro balo kati tere ke aya, o da toxo a ga maxa. Prenez le terrain. I menu daga gunnendi, i da i tunkutu, i da i tunkutu, donc, i da balo kati tere kurumba bagindi. Mangari. I da gumbanu benu ga ɲa di kundu, a do gumbanu benu ga ɲa di, i tu benu ga ɲa di, i da su kutuba kadi. Donc, ils ont préparé un terrain pour pouvoir jouer. Machallah. I ga jouer ne ken terrain noxondi yani keta, a da ni janka lani ko ku, debu ku sikki, lani nu ku sikki ya, lani tunka, lani taxu talla, a do lani modi. Ku sikki i gunda me kawma mei. Ha? I gara me kawma mei. Donc, i da me ɲi, i gara me ɲi keti daga kanu gambana soronga. Ken na ɲi gambana soro balo katana, il a quoi sur lui? Rien. Donc, i da ɲi, ho nti maxa balo do mayonu ga he. I di raga ni katu, ni katu, ni katu, ni katu. Amanga. Bo yaxare yugo nkawa nunga, non, je vois pas sur la photo. Donc, kenga kundu, donc, qu'est-ce qui s'est passé? I gara i katu na nduguta. I ga daga kubenu bangenga, kubenu mimi me debendi, qui était le chef de la bande. Gajange ke noxondi, sere yugo da raga na suwati laponga, il a pris pour un militant de Gambana. Amanga. Donc, ils l'ont, a kamanda raga na poignardé dans la poitrine. Après, il continue. I ti sa so daga debi noxondo na Gambana ncorongo ni ragoni katu. I ga daga keta, i daga ganu Gambana yaxarunga. I ga daga ganu Gambana yaxarunga. Ago, par exemple, larabatano ɲaxaru, nke me ɲange ngana, nke yaxe me ɲange ngana ɲi larabatana nga, par exemple. Larabatana ke yaxaren kusanta girin nan daga masala Gambanan ka ke di. A ga daga masala Gambanan ka ke di, i ga ri keti, i ga ti ke kani Gambana yi, ke kani Gambana yi, ke ni Gambana yi tanni i ro, i da raga na ka, kanu kura kentexen. Yaxare su ga ka ke di na su katu. Bon, je vois pas la photo de la dame, sinon ngana ngari nga tu. Donc, ken yaxare, i di photo nu ŋutu ni sedi site nun kamma. I ga di sedi site nun kamma, i go ɲi no ngani, a bayi ni yaxare ke yi. A wusan tirni nanti ko ke yaxare xa na jogano kudiya ba. I ti wi, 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 a na jogano kudiya. A ti no, ke ti Gambana ncire, ke ni nke bayi yi. Mais malheureusement, a ke nga daga kabe di, nan daga katunde, a do bayi ke ga ɲi kabe di, c'était différent. Amanga. I da bayi raga na, na bayi raga na katu, a na ɲi me, modi ka daga masala i me njangu nga ne nga ni tanni, malheureusement, a ka hu dommage collatéraux nga. Amanga. Bon, ken ni laniya. Ken ga na gripa kanu nga na ɲaxanta ke kunduyi. À ma gauche. Bon, anke normalement, a kuna nga la côté droite, nga wurera nga, sous le logo de Gambana. Ouais, sous le logo, ouais. Yaxare be ga no ngani, i da raga na yaxen kara. Oui. Na doromen nga, na doromen kutu. Ke yaxare, c'était la première victime de Gambana. Yaxare mpana be yonki nga bugu. Soxona Jaxite. I da ke do Montaga Jari sonu suraga ni katu kota baneya. A ke, finalement, Elle va succomber à ses blessures quelques mois plus tard, mais batte ti batte ke a ma kara quoi. Donc, a ke ŋa ni première victime hana, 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 sere hana be i ga ra yonkin bangindi ta bara ko maxo ŋa gambana Mali, ken ni ke xare. Ouais, Soxna Jaxate. Soxna Jaxate. A ma ŋari. Mais ken kane, i ga ra yaxare be katu, voilà, lani dan ku ke histoire. I da yaxare nuxunto illa katu. I su da fausse couche ndabari à peine 2 jours après les attaques. Ça, c'est très important. Yaxaru hilli nuxunto ŋa ɲiya, bane ke, elle était à peu près à quelques semaines tana na sare. Bane ke, elle était à plus de 7 semaines a na sare. A noxon kiɲe 7 semaines ya déjà. 7 mois. Plus de 7 semaines. A ma ŋari. Mais bane ke gan ke, a ke ɲi kati 8 semaines ya. Et 8 mois plus tôt, 8 semaines de. Yaxarin pana ke ɲi 7 semaines ya. A ma ŋari. Et 7 mois plus tôt, n xa tini semaine. 7 mois, 7 mois. Ouais, 7 mois. Voilà. Yaxarin bane ke, ke ɲi 7 mois yi. Mais yaxarin pillandi ke, ke ŋa, elle était à 8 mois et quelques. A ma ŋari. A ma kiɲe 9 mois ŋa de, mais elle avait dépassé les 8 mois. Normalement, ke dans moins de 3 semaines, a ɲaxa wana nca. Voilà. I da kuncu raga ni katu, kuncu lagari fausse couche ŋa ŋana. Hari ga ti rono sertindi, i di ndaga xa yi, c'était trop tard. C'était trop tard. A ma ŋari. Donc, pour dire que franchement, yaxarun ŋa, yaxarun tampi, i tampi. Franchement, tampi ŋa i ti hillo ay, i da yaxarun katu, i da yaxarun traumatisé, i da yaxarun torturé, i da yaxarun kari, i da yaxarun poratu, i da yaxarun lemu, non, i di torturé, torturé, torturé kampe ŋa ni quoi. C'est tellement inhumain, tellement dégradant que o ra ga nta su kono, ça fait pleurer, ça fait pleurer. Voilà, merci beaucoup, hein, Malali Kagoro. Merci à vous aussi. Tu as donné exactement le récit narratif. Même si wure du ke serge be wutini gare gare, ils sont pour dire. Non, mais larabatanu ŋa ni ku ŋa, image nu ŋa na yere o. Ku image nu, moi, j'ai pas pris ces photos. Ah non, photos. O ku ma ku photo no tu. Ke, o na ken préciser hara manda ŋa ni. A ga ya ŋa photo soit, ce n'est pas des photos que Gambana a pris. Ku photo nu ni, larabatano ɲimmeno a na ku photo nu wutu. I ga na ku photo nu wutu, ni wara Gambana leader nu ŋa. A ɲi ne o numéro nu ŋi maxa. Moi, par exemple, i ga da soron kari kundu, Montaga Jarisonu kari kundu, la i ti n da ŋa ni, ti tu seras le prochain. Viens au Mali seulement. Donc, c'est de l'intimidation, quoi. Ah non, c'est de l'intimidation. C'est de l'intimidation. C'est har sasa Malien ku nti hinna ke ŋa kono, na li Mali ni ta, na li Mali ni ta. A ma ŋari. Donc, c'est-à-dire, c'est une façon pour eux de dire, écoute, parce que i ra nke katunde do ke image su, ça explique deux choses. Premièrement, c'est une façon d'intimider, soro benu ga mundi lo Gambana xudi. Soro benu ga mundi mbara komaxo ŋa. Soro benu ga mundi mbara lada ŋa. C'est une façon de vous dire, ŋa da kebe ŋa Malali ya ma ŋari. Ŋa da kebe ŋa Mumi ya ma ŋari. Ŋa da kebe ŋa Jariso ŋa ma ŋari. An ga na ro Gambana do wa ho ŋa na ŋa hibe ga mononta kuy. Wallahi. C'est une façon de dire, comme Marie Orode ga ra ko moxo be, nanti, an na ŋa réfugié ŋa pour de vrai. C'est une façon de dire, an ga na ri Mali ndi sona an karniya. Ouais. Et pourtant, selon ka karaga mene, par exemple, Hamme Sissoko. Hamme Sissoko était en Espagne. Hamme Sissoko mi ga karni, nke ma de ma message trenkana Gambana situnu kama. A ma ŋari. Donc, mais, a ga kiɲe tanni parce que a na Gambana di tanno na kari. I ga tini Gambana soron kayindini ya, an ni tirindi, nanti i ga da kubenu katuwo, i ga da kubenu kariyo, i na sere bane message n juwendi, hibe ga da sere ka Gambana. Wallahi. Y en a pas. Nanti kubenu su ga kara Gambana ŋa jangendi. Nanti sere bane message n pay kene ke hara da sere de gamburu. Y en a pas. I da soro yogonu kari, i ma demi sene Gambana sitinu ɲimenu kamma, parce que ya Gambana sitinu noxondi tan. I Siriya yigonu yaqu lagiya, problème ngana éclater ani, o na tu nanti, modi ke, i di yaqu lagiya. Sinon, i ga ni toxonun kanda ngani me, Amade mi message mettre ngana.